ie pwehki I pahn patohwan sakasakahda. Konehng mehlel, pwehki I pahn sakasakahda, I pahn patohwan nan wehwe. Konehng mehlel mwohn mehkoaros I patohwan tiengki fisik. Kapit oh wahu pahn kupwuren Ihlap, mehlel I sewese kair kupwuren Ihlap, kupwuren wahu, Ihlap soko. Eri e kahr ko, kupwuren wahu ki sapwellimomwi kei ko, nan ko, nan ko. Patohwan nan tehnpas wet, rahnwet, Krismas, kupwuren wahu, mehlel wahu ki sapwellimomwi nan keieu, kepina keriau. Patohwan wauneki ohl riemen me poahsoane sapwellimatail kepina ni sang kapw rahnwet. Patohwan wauneki irail, Honorable Directors kan. Patohwan wauneki lengileng koasoakoasoai ni sang kapw kan koaros. Mehlel kitail koaros me wiahki ni sang kapw rahnwet, Ahn patail, mwohn sapwellimatail kesempwal kan, atail ketin kupwurehtail, ketin patail, sang ni kahrepe wai, Maing Samat Koht Lapalap, iet kiht sapwellimomwi peneinei wet nan pwukoa oh nan kilelehn peneinei. Oh koasoandi kan koaros me se wiahla sapwellimomwi pahpa, ehupene wasa kiset, pwe sen kasarawiada likilikin pwukoa oh koasoandi kan me mie, idawehn kosonned oh sang koasoandi kan, pwehn kak wia pwehn sapwellimomwi pahpa Samat nan Pohnpei. Se ehupene sekere kapehdki duwen sapwellimomwi kupwuramwahu kapai me sansal roson ar tihko emenemen, kahrehiong se kak sapwellimaniki ehupene wahu sarawi en rahnwet. Se ehupene peki sapwellimomwi roson kaweid en Ngehn Sarawi en ketrail, pwehn kak kasarawiala doadoahk kesempwal wet. Kasarawiala ira riemen me pahn sapwellimaniki kahula en pwukoa. Koasoandi rahnwet en kak wia ira poadoapoad nan at nour oh nan kapehd en pwukoa kan koaros. Ketin ieiang ira, ira en iang patehng irail komiti emen, oh pil wia lead pen doadoahk kan me pahn mwahu ong sapwellimomwi tohn mehn Pohnpei. Ketin kapaiada sapwellimomwi government wet, lapalap akan oh tohn koaros, pwe at tungoal papah en patohla mwowe, oh en kak mwahu ong sapwellimomwi aramas akan nan ansou wet, oh pil en mwowe. Maing Sahm, ih koaros sohte wahu ong sapwellimomwi kalahngan. Ahpw ih koht men me limpoak, mwahngih emenemen kiht, oh kesempwalki pwukoa kan laudsang duwen at patohwan. Se peki kupwuromwi ketin nan pokon wet, kasarawiala mehkoaros, oh tehte kan koaros me pahn mehn kapwaiada doadoahk kesempwal wet. A ih met ni oaralap me patohda sakaradahn sansal patehng at tungoal kepina, keriaun kepina, lapalap akan oh kiht koaros. Se ehupene peki ni lengileng kapai en at Kaun, sapwellimomwi Iehros Sises Krais. Kalahngan en Koht koaros, kumwail ketin kupwure mwotomwot pwe I kak ekis kapehse sapwellimatail mehn doadoahk en mihting kapw rahnwet. Ih doadoahk kesempwal, doadoahk poadoapoad ieu, iei kitail pahn ketin kasarawi kahula en pwukoa, iei Election Commissioner oh Board of Trustees en COVID-19. Ih kawehwe mwotomwot kak ekis tehte akan. Eri ni duwen sapwellimatail program ansou kiset, kitail pahn ketin nan kahula en pwukoa, oh I patohwan luke sapwellimatail kepina, oh kak ketido oh ketikihda kahula en pwukoa. Ioanis lehnohn Petei, pil tohn wahu pahn pwuren Luhk en madau lapalap, Piti, Pohnpei, mehlel peneinei koaros me iang patehng rahnwet, kompoakepahi, suwedek, retek, oh tungoal serepein, eri ni rahnwet. Wauneki koaros. Kaping doke mehlel legislature, speaker, tohn koaros en pil kohdo kosonned en ohl riemen, patohwan pahn ketiki kaula. Kaping doke ohl, pwehki kompoakepahi me pwehki mwahu ketin ahng, doula, doula, doula. I pahn peki rehn Luhk, Reverend Doctor, oh Luhk Pei, Sarawien, I pahn patohwan wadek Luhk, ong karonge daweniahdo, wasa kan. Nan ngehi, mahsanih, Kaulahn mwohn Koht. Kaulahn mwohn Koht. Oh soun kadehde kan rahnwet. Oh soun kadehde kan rahnwet. I pahn wia pwukoahn Election Commissioner. I pahn wia pwukoahn Election Commissioner. State of Pohnpei. State of Pohnpei. Ni mehlel oh loalokot. Ni mehlel oh loalokot. Oh wiawi nei kak koaros. Oh wiawi nei kak koaros. Ni ei pahn kakehlaka poahsoan kosonned. Ni ei pahn kakehlaka poahsoan kosonned. Oh kosonned kan en wehin Pohnpei. Oh kosonned kan en wehin Pohnpei. Oh wehin kapakap en Micronesia. Oh I pahn. Oh I pahn. Ni ansou koaros. Ni ansou koaros. Utung oh irorohki. Utung oh irorohki. Tiahk oh wiewia kadaudodo kan en wehin Pohnpei. Tiahk oh wiewia kadaudodo kan en wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih ie. Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih ie. Nan inou wet me I wiahda. Nan inou wet me I wiahda. Congratulations. Nana, I men patohwan pekihda rehn Ngehi. Ngehi, Wilson Wilson. Kaulahn mwohn Koht. Kaulahn mwohn Koht. Oh soun kadehde kan rahnwet. Oh soun kadehde kan rahnwet. I pahn wia pwukoahn board member en Public Land Trust Board of Trustees. I pahn wia pwukoahn board en Pohnpei State Public Land Board of Trustees. Ni mehlel oh loalokot. Ni mehlel oh loalokot. Oh wiawi nei kak koaros. Oh wiawi nei kak koaros. Ni ei pahn kakehlaka poahsoan kosonned. Ni ei pahn kakehlaka poahsoan kosonned. Oh kosonned kan en wehin Pohnpei. Oh kosonned kan en wehin Pohnpei. Oh wehin kapakap en Micronesia. Oh wehin kapakap en Micronesia. Oh I pahn ni ansou koaros. Ni ei pahn ansou koaros. Utung oh irorohki tiahk. Utung oh irorohki tiahk. Oh wiewia kadaudodo kan en wehin Pohnpei. Oh wiewia kadaudodo kan en wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih ie nan inou wet me I wiahda. Samatail Koht en kupwuramwahwih ie nan inou wet. Congratulations. Na ih met, me wia inou sapwellimatail rahnwet, kitail saikinte. Soh, kitail pahn ketin nan certificate. Presentation of the certificates. Ni soangen mwotomwot, Mister Sandwich. Ehu certificate me kapsul kapna patohwan ong komwi rahnwet, pwehn kin wia kadehdepen rahnwet. Wia sohso rehmwi oh sounpwong. Congratulations. Sakarada kan pwehki doadoahk kesempwal en rahnwet oh kenen mehlel, patohwan pahda sapwellime rahnwet oh patohwan luke ohl oko, kasakasarawi me rahnwet, ren kak sapwellimaniki mwurin sakar. Luke. Komwi Maing MC, mwohn ahi patohwan ahi tungoal sakarada, ahi tungoal sakarada, ahi pwekihla ni kerekso, ahi board me patohwan ahpw nan sohte patohwan. Pwehki sapwellime kupwur me kahrehiong patohwan rahnwet ahi tungoal sakarada wahu, ong kepina, keriaun kepina. Irail oko me patohsang legislature pwehki patohwan rahnwet, director kan koaros, oh koarusie me patohwan rahnwet. Ihs me nan sohte wia ahi tungoal kaping mehlel pahn kupwuren kepina, keriaun kepina, weliepe kan sang legislature oh pil irail teikan wia cabinet and executive branch. Sansal me doadoahk ehu kitail apwalilahr, e inenen pweida mwahu. Ma sohte kupwuren kepina, kupwuren keriaun kepina, kupwuren irail ko me patohsang legislature, a ahi tungoal doadoahk pahn sohte kak pweida mwahu. A pwehki kupwur mwahu me mie sang executive, legislative, a pil wia koapworopwor ni pahn wia forward ni koapworopwor pwehki kepina pahn ketin kaweid mehkoaros, keriaun kepina pahn patohwan irail akan, director kan oh member en legislature pahn patohwan, oh sapwellimatail administration pahn kaweid ni wiepe me uhdahn konehng, kitail kak kaiahn sapwellimen Kauno. met, kalahngan en Kepina, kalahngan en Kepina, paliepahn legislature oh kitail koaros. Kalahngan en komwi, me peki kitail en pil ketin kapwaiada mahsen. Kitail pil ketin luke Mister Richard, komwi iang patehng sapwellime. Kalahngan en komwi MC, mwohn mehkoaros pil iang patehng sakanakan oh mehlel mwohn kisang, mwohn sounpei Koht. Kaping ong mehlel keieu Kepina, Honorable Stevenson Joseph, Keriau Kepina, Francisco Ioanis, oh mehlel, oh mehlel member legislature kan koaros. Kalahngan en kumwail pwehki sang ni amwail utuht, mehlel irail pil kak iang wia emen board en Pohnpei State Board of Land Trustees. Kalahngan en kumwail koarusie, ni ansou me I kalahngan ong mehlel luhk koaros me iang patehng kasarawi rahnwet. Kalahngan. Kalahngan en komwi Mister Richard, I soangen mwomwohd kitail pil ketin mahs. Ansou kiset pil patohwan luke Reverend Speaker. Oh koarusie, cabinet kan, peneinei, kompoakepahi kan, patohwan de sapwellimani doula. Rahnwet, e keieu konehng Speaker en Kapia, ketiket oh subject. Ahpw pwehki iei patohwan pangkihda, Kapia patohwan pwehki kesempwal en doula. Rahnwet, so, I patohwan pwe I pil men iang weliandi rahn kapwaiada kosonned, oh ia, tungoal kapw. Rahnwet, pweida kapw rahnwet, kasalehda ni kesempwal en mehn Korohn Kepina, Keriau Kepina, sansal, doke mwahnakapw riemen. Oh legislature wia tungoal pwukoa, tungoal pwoson mahsen, me se kak tohk, oh patohwan tungoal. Eri dahme sansal, patohwan wia, sansal. Eri I men patohwan weliandi, oh kapinga irail kan me kohla oh pil mehlel, oh pahkihda wehin Pohnpei. Mehlel me kitail me sansal ko, Maria me kohla, oh Kepina, Keriau Kepina, legislature, mehlel tohn wehin Pohnpei me kitail. Kalahngan en komwi, Senator Simon. Keisakla sakarada iei mahsen, patohwan pahda sang matail luke Honorable Francisco Ioanis Iuolin, kak tungoal irail pahn pahn wauneki sapwellimen rahnwet, pahn duwen madau, riting, oh kompoakepah, seri kan, iang katohng. Ien kak pahkihda sapwellimen ohpis. Oh keieu wia tungoal kaping. Wehwehki pweida doadoahk wiahier me duwehte eri kousi. Idihda sang Kepina, patohwan President, oh kopwurupwurdo ohpis en Kepina, iei me kaula. Mwahu, ahi kin patohwan Kepina, oh iang pahkihda doadoahk en kaula. Oh ahi diarada me doadoahk keieu kesempwal ieu. Wehwehki imwilahn pilipil en pwihn en aramas, e patohsang ehu pali, patohlahng ehu pali. E wia doadoahk kesempwal ieu ni ansou wet, e sohte mwenge. Ansou me Kepina kin pilada ohl emen de lih emen, padaralahng legislature, e sohte wia mwenge. Ansou me idihda pahn legislature, a iei pwihno me kin tehk sehse en manaman. Pwehn kak wiahla pwukoa kesempwal. Nan doadoahk wet, pein ahi kin medemedewe ien pein ngehi. Pak tohto me I pil iang kaweidkihla pwukoahn ahi wiewia. Oh pak tohto I pil kin duwehte nan kaweid pwukoa. Ahpw I pak, I kin lel ansou me pein ahi tungoal men tangal en doadoahk. Me pein ngehi kin diarada me I kin kak sapeng. Eri iei kesempwal en kaweid. Ansou me I diarada me ahi tungoal koasoandi, pein ahi tungoal kelehpw, ahpw kaidehn koasoandi en pwukoa doadoahk, me pwukoa, ahi kaweid sapeng. Eri rahnwet, ma kumwail pahn kupwure kesempwal en pwukoahn patohwan, a kin diarada aramas emen, e sohte mwenge. Kepina en di aramas emen nanpwungen mehkot me anahn. Kumwail mwahngih experience me kumwail en di, I pil kin pein patohwan pein mwahu. Ansou I patopato nan legislature, mwahu sang ahi patopato rehn Kepina. Pwe ansou me I patopato nan legislature, sohte tohn wehi kin kak doadoahk. Ansou me I wiahla keriaun Kepina, mwohn patohwan Kepina, aramas kin patopato rehn ngehi Kepina, doadoahk. Aramas kin patopato, a kin pilada. Se patohwan kamehlele me sarawi kalahngan, mwahnakapw emen me kaweid, Mister Kermit Owens. Kalahngan pwurehng, pwehki amwail ahn doadoahk apwal ieu me kitail ketilahng, kaweid kitail. Nin duwen Kepina I kin mwahda wia doadoahk apwal ieu. Ahpw legislature kamangaiala doadoahko oh utungada pwukoahn Kepina. Iei me sehse pahn pwukoa kesempwal riau mwahu, pwukoa riau. Ehu pwukoa, e pid usuhs. Pwukoa doadoahk ieu, pwukoa ieu kesempwal, pwe ni imwilahn usuhs, e kin koasoanehdi, e kin kak kapwungada. Ih kahrehda usuhs e wia kesempwal ieu, e wia. Sahpw, sahpw, ehu doadoahk apwal. Ehu doadoahk apwal sahpw. Me loate wopwon, aramas riepwiki pakpak. E wia kahpwal, ia mwomwen oh dahkan koasoanehdi sahpw. E wia kahpwal. Eri, ngehi kapinga tungoal koakoahlih iang kumwail cabinet kan en tungoal administration. Rahnwet ohl riemenet kaweidada, ngehi kapinga mehkot sen kak kaweid. Doadoahk apwal pwukat ansou me cabinet men alehdi kamanaman oh kahula, a en tamataman. Ansou me pahn dahkihda doadoahk, ansou ieu kahpwal, a en tuhwong ngehi ko ale at tungoal kaweid keieu, ma pein ih sohla kak ong ko, a en tuhwong ngehi kapinga. Ohl oko, kumwail kupwure, oh I en kak kamwomwaldi pwukoa, oh kis dahme I en tungoal kak. I pahn kamwomwaldi pwukoa, kis me pahn kak. Ehu experience me I tungoal ahneki, ansou me I patohwan executive, cabinet kan ekei irail a men mihmi nan cabinet. Mwo, kilikilang ngehi kapinga sapahl kapinga. Ih me ngehi kapinga rahnwet keieu, aramas en wehwehki, oh piridi pwukoa, oh sen kak kapadahk. Ia kalahngan ong legislature, apwal wet, amwail koasoanehdi pwukoa, rahnwet. Ohl oko, kumwail kak nan doadoahk, oh kumwail koasoanehdi sapwellimomwi doadoahk, kahula. Luke, Alpina Coleman, kumwail mwahngih oh poadoapoad rahnwet. Ehu ansou, I nek sapwellime doadoahk. Ehu ansou, ih me kapahpahn EC Pohnpei ong mwohn. Ansou me pil patohwan nan legislature, e wia chairman en finance, oh ih ketisan. Ohl pwukoa tohto men. Ahpw rahnwet, Luke ketido nan sawas sang kapinga, ni ansou me legislature. Mwahnakapw Richard, ohl menet kalap sawas ohl. Mendahte e doadoahk national government, ahpw ansou koaros me legislature kin ketido nan project lap akan, ih ohl menet me kin iang kaweid. Kamehlele me ah tungoal pahn doadoahk, me mie ohl university, me pahn sewesehda, director en patohwan me ohl et pil kalap soiong pwukoa. Pak tohto, komw pahn pil wehwehki meeting kan, en kin kak seramwahu, ah tungoal kalahngan en kapinga. Oh ih ansou kei I patohwan kapinga kahula, ah komw pil mahsanih kapinga. Ia rahnwet, I pwurpwurehng iang Kalahngan, Lieutenant Governor.